Jauh. Wih, mantap. Mantap. Tengah belum nih kok. Depan belakang udah. Ini kah ceritanya? Strike kita. Jadi tengah. Biasanya ada upahnya secara tuh kau. Ada kamu rokok gini kan aku ngaku kau. Itu dari melulu kan? Jatuh ambil tadi resi una kentut dulu. Ya lah. Ke dalam Apa bunyi iuran kayak gini nih? Kecelan. Cucunya. Mantap. Ini kah tadi? wih, kok? Mantap. Apa kabar kok? Tuh, bro. Udang. Strike lagi kita, bro. Salah ngolok gitu. Udah saya rusak. Woi, telur kau. Itu ya. Ini Rip, kau masukkan sini punya engkolannya. Sama baru. Masukkan kemana? Nih, enggak ada engkolannya. Oh, Om Deddy makanya. Ada engkolannya. Barang macet. Strike. Strike. Wih, itu baru biru. Anjay. Biru anaknya. Udah ada 30-an kemarin. Biar mati. Oh anjir. Semua. Ada tampungan kah? Ada tampungan enggak? Tampungan kah? Oh sini.
Karung udangnya itu untuk banir, kantongnya jebolan jarang. Nah, Banyak banyak deh. Banyak banyak. Banyak bocor. Banir bocor tuh. Ada dua di kelas ada tuh. guys. Itu ikan enak tuh. Misalnya penampung rip ikan enak tuh. Udah bilang kau. Sampah. Dia ketinggian. Telat maksudnya. Hasilnya